Investigashon a bai mas profundo riba instansianan Arubus, Post Aruba, RDA, Web Aruba, Selimar i Fundashon Loto pa Deporte. Awe Algemene Rekenkamer a presentá e onderzoeksrapport na Parlamento, dus awe mainta nos a present'é i e rapòrt a bira desde e momento ei públiko. E ta riba nos wèpsait. E ta asesibel pa tur hende. I tambe loke nos a hasi ta entregá e rapòrt na e ministernan konserní. Pa loke ta e análisis finansiero di e investigashon, nos a tuma e periodo atministrativo 2018 te ku 2020 i tur kaminda ku tabata tin jaarrekeningen òf informashonnan aktual i relevante, nos a hasi uso di esei i inkluí den e rapòrt. Awor pakiko nos a hasi e e investigashon aki? E motibu? Wèl, for di nos kontrol di e jaarrekeningennan, e kuentanan anual di pais Aruba pa hopi aña kaba ta sali afó ku vários di e instansianan aki tin défisitnan finansiero grandi i ku aña tras aña no tin mehorashon. Na aña 2011 kaba Rekenkamer a hasi un inventarisashon di sektor públiko. Nos a publiká un rapòrt ku yama Publieke Sector in Beeld. Awor nos a aktualisá esaki pa loke ta e instansianan poní na distansia, dus e instellingen op afstand. I nos a bai mas profundo den un investigashon di seis instansianan ku ya mi kolega a menshoná. I kiko nos meta ta ku e e rapòrt aki, ku e investigashon aki? E meta ta pa nos tabata pa nos haña un bista riba e totalidat di e instansianan eksistente i tambe e riesgo finansiero ku e instansianan aki por tin pa pa pais, pa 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 finansas públiko. Dus den e rapòrt tambe Den e aneksonan ta bai tin tin e e konteo, nos a konta 44 instansia, ki forma nan tin, kiko nan ta, ki tempu nan wòrdu establesé. En todo kaso, informashon detayá tin over di e instansianan. Ku e rapòrt aki nos kier sostené Parlamento den ehekushon di nan tarea di kontrol. di kontrolá gobernashon i na su turno Parlamento por urgi e ministernan konserní pa bin ku akshonnan pa mehorashon pa loke ta trata e instansianan ku no ta funshoná debidamente. Instansianan ku a wòrdu investigá mas den profundidat ta tres empresa estatal, overheids-NV's, ku resultadonan finansiero negativo, nan ta Arubus, Post Aruba, RDA. Un empresa estatal ku resultadonan finansiero positivo, kual ta web. Un instansia di derecho públiko, nos tin meun siu generis, ku resultadonan finansiero negativo, kual ta Serlimar. I un fundashon públiko, un overheidsstichting, ku resultadonan finansiero negativo, Fundashon Lotto pa Deporte. Ta imposibel pa defendé ku mayoria di e instansianan no ta kumpli ku nan deber di duna kuenta. Tampoko por hustifiká ku pais, ku aprobashon di Parlamento, aña den aña afó ta keda kubri gastunan di e instansianan sin pone komo kondishon strikto entrega di kuentanan anual i pone komo obligashon pa tuma medidanan struktural unda esaki ta nesesario. P'esei e investigashon ta mustra ku a krea un situashon insostenibel durante dékadanan. Na momento ku pone instansianan na un distansia di gobièrnu, mester kis un modelo di maneho robusto i un método di finansiamentu ku ta garantisá funshonamentu di e instansia aki. Algemene Rekenkamer ta importante na momento ku bin ku un organisashon nobo, manera ku ta bai wòrdu hasí òf ku a kabi wòrdu hasí ku RWZI òf pa loke ta e planes pa regla e lei di vacation rentals, pa hasi un evaluashon previo riba e konsistensia i e modelo komo tambe e mekanismo di finansiamentu di esaki pa kubri e gastunan. Di e forma aki ta evitá ku despues gobièrnu ta hañ'é ku sorpresanan desagradabel. Algemene Rekenkamer ta dispuesto pa por tin un rol den esaki. Por ehempel, door di incorpora un procedura di consulta preliminar. Nos ta di opinion cu e practica actual no por sigui na mesun manera mas. Tanto pais como instancia mes mester mira e necesidad di haci cos diferente y regla nan asunto na un otro manera.